Kɔn mi nak kɛ kɔn kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛɛr kɔn Nuääri. Ci kɔn kuëndan ci kɔn a dee pɛl. Dee jiɔth a Nuääri mɛn gɔaa ci lɔcdä tɛɛth. Ɛ Kuoth Nhial puɔth dho̱r cual i̱ Nuääri in ca ŋä kuɛn cin kä cä dap cin. Ɛ la lar in mama mual diaal in ɛ dhɔr in mɛn gɔaa kä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuäär kɛn dhɔr Ji̱kɛny. Kä nɛr dhɔr mi gɔaa Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuäär kɛn dhɔr Ji̱kɛny la ja lat ɛn ɛ ko̱ ji̱n tëk din mi gɔaa mi ca lat kɔn ɛ dhɔr. Ca wee i̱ yɛn larɛ jɛ naath, i̱ larɛ jɛ Pan Gak kä larɛ jɛ Bentiu kä larɛ jɛ Ayöt. I̱ cieŋ nyadɛ päl ɛ wec Nuääri ca päraan. I̱ yɛn larɛ jɛ naath, larɛ jɛ gaat Kiir kä larɛ jɛ bo̱r cɛɛr kä larɛ jɛ nɛy ti naath. I̱ cieŋ nyadɛ päl ɛ wec Nuääri ca päraan. Yɛn larɛ jɛ naath, i̱ larɛ jɛ mɛn Pan Gak kä larɛ jɛ mɛn Bentiu kä larɛ jɛ mɛn Ayöt. I̱ cieŋ da̱a̱dɛ päl dhɔr Nuääri ca päraan. I̱ yɛn larɛ jɛ naath, larɛ jɛ mɛn gan Kiir kä larɛ jɛ mɛn Lɔw Nuäär kä larɛ jɛ kɛn diaal. I̱ cieŋ nyadɛ päl ɛ wec Nuääri ca päraan. I̱ yɛn larɛ jɛ gaat, larɛ jɛ Nuäär, la gaat kɔn. Nya bur jiök, dee jɛ mbo dee malä. Larɛ jɛ gaat Lɔɔkä, larɛ jɛ gaat Bentiu, larɛ jɛ gaat Ji̱kɛny, larɛ jɛ gaat Pan Gak. Ni cieŋ ca dee mɛ päl, dhɔr Nuääri ca dee mɛ päraan. Ci lɔc tɛth yɛn ɛ wäl diɔ̱k ti ci ben tini, ɛ kuäär malä puɔth yɛ kä yɛ rɛp. Mi kual lar in mama tiɛ jɔw mi cä jɛ kä nyɛ dee ni pan kä cä jɛ kä Gattuaŋ, bia kuɔl liɛŋ kä Gattuaŋ kɛnɛ Nyandɔw. Min tɔɔdɛ kual ɛ bi lar bä ni ŋän kä yɛ, yɛn Nuääri diaal in ɣöö ruac ɛ ciaat bia liŋ inɔnɔ mɔni, bi ram ni diɛ naŋ dee a ga̱a̱c. Wa, kä mama mual liɛl mɛ cɛ ruac ɛ dan mɛ cɛ lat ɛmɛ cɛ rɔ gɛr ɔni ɛ riet i̱ ca lar ɛ gua̱n ɛ kɔn in ɣöö ca ɛ kuën i̱ ca päl koc ci cieŋ i̱ cɛ tekɛ riɛk. Mɔ kɔn kuën nyandan wä nɛn ɔ, ba yio̱w, ba ɣɔ̱k ba kä lat kɛ cäŋ kä 25 kä pay 8. Nya mual diaal. Lar Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kä lar dhɔr tɛ̈th lɔaac la dhɔr Nuääri. Duŋ luaŋ rɔɔdä. Dee nyiee ma diaal dee kɛ raw kä Pan Gak. Dee nyiee ma diaal dee kɛ raw kä Bentiu. Dee nyiee ma diaal dee kɛ raw kä Lɔw Nuäär. Dee nyiee ma diaal dee kɛ raw dhɔr Ji̱kɛny. Cäŋ mi gɔaa lɔ̱ŋ kä kɔn man dap bi diaal i̱ cɔal imɛ Nuääri. Kuäär ɛmɔ jɛn dhɔl a dhɔr cakɛ nɛy. Mi yɛ tuɔɔk koc ci nyadan cɛ ben ni kɛ cäŋ däär, ɛ jɛ kɔn ben nyuɔth ɣöö yɛn manä kɔ gɔw kɔn, ɛ guanä kɔ gɔw kɛn. Ɛ nyadan kɔn diaal kɔn ɛ diaal ɛ ɣöö Facebook tini. Ɛ nyadan kɔn diaal kɔn community mi cɔal community Nuäärä. Ɛ cäŋ ɛmɔ a cop kɛ kɛ mal kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Mi rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn mi dee ben tiɛɛk a dhi gaat kä ti cä nɛn rɛy Lɔw Nuäärä ɛ gui̱ny mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Wuror. Ala nyiɛ gaat kä bia video dee wä jek cä nɛn mëë video dun jek ɛnɛ. Rɛy rieni Kuɔth kä kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ca kɔn jiɔn ɣöö ji̱ lunh i̱ guurä kɛnɛ muɔɔrä kɛ ɣöö ba ji̱ Kuɔth bi tëk dup ɛ jɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lunh i̱ guur kɛnɛ muɔɔr kɛ ɣöö ba ji̱ Kuɔth bi tëk dup ɛ jɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ muɔɔr daap kä rɔadɛ. Kɛn kɔn muɔɔr i̱ ti̱ti̱ kä Facebook tini. Ɛ kɛn muɔɔr rɛy dhɔaran ni wi̱c ni dhɔr cäkä. Kɛn muɔɔr ɛ kɛn guuri. Tëë dhɔr i̱ ruac cieŋädan cua kueth ni jɛn wundi̱i̱nan cɔal i̱ Macuwen Kalam, cua kueth ni wundi̱i̱nan cɔal i̱ James Wutɔŋ Liɛɛ, cua kueth ni wundi̱i̱n nyiɛ gat kä dual nɛn ni kɛ ciö döör mi cɔal i̱ Nuäär. Ci yɛn lar ɛ ɣöö mut ɛmɛ jɛn ɛn ci nɛy käp kä mɛckun diaal ci nɛy käp ala buɔ̱m la thukɛ. Mi ɣɔɔ thaak yɛn gaat ja̱a̱n ɛ kɔn ɛ te Boor bi buɔ̱mdun bɛ thuk bi yieekun diaal bikɛ nuɔɔr kɛ thil mi ci nuɔɔr kä Kuɔth Nhial. Ɛn tiɛm mi gɔaa mi la ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ kuɛ ram liak rɔɔdɛ kɛ ɣöö kuɛ la thaak ni ja̱ŋ. La cä ni kɛ penjeri kɛ ɣöö kɔn ci ni yɛ bi lɛ lam. Kɛ ɣöö dhɔl Nuääri ci thuk. Ca riet mi gɔaa lar wun mi cɔal i̱ Gatdet Yak ɛ cɛ lar ɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛ Nuäär wäwni diaal ɛ tɔ̱ duŋ ji̱ lɔcdiɛn ɛ ri̱i̱t lɔcdiɛn bikɛ dho̱r Nuääri guic ɛn ɣöö gɔwni kɛn daa kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱c jɛ bi Kuoth Nhial bɛ la̱t. Mɛckun diaal i̱ ca nööŋ ti wa bä i̱ bi nyuur rɛy wec ɛmɔ i̱ kɛ ria̱a̱n nhial i̱ kun diaal jiɔam ëë duŋ Kuɔth Nhial. Jiɔam ëë duŋ Kuɔth Nhial. Bɛ yɛ ca ko̱r mi ken yɛn kɔn ɛn i̱ jɛ bi nyieny kɛ yɛ. Ko̱r mi kui̱ nɛy gua̱a̱r ɛ kɔn ɛn i̱ cɔal i̱ Nuääri. Bɛ thaak jɛ bia rom kɛ jɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ala wec guur di̱i̱t i̱ jɛn ɛlɔ̱ŋ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär ci kɔn wä päl ci kɔn bi coth. Mɛ la kɔn kuɛth ɣän a kɔn ni kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Dhɔran ɛ ca ŋɛ̈tdan kä Walgak ca kä töl mɛ ma ciöt kɔn i̱ kɔn ka math. Mi pal kɛ kɔn ni kä ko̱o̱k kɛ kɔn ja̱a̱ŋdɛ kɔn cu päl kä kɛ ciöt wut ɛ mi cɔal Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Ca dhɔriɛn ca däk däk. Kä nak kɔn ni kɛ ciöt mi cual i̱ Nuääri dee yɛn kulɛ pa̱r wiecɛ walɛ i̱ liak yɛ rɔ̱dun kɛ mi ti ji̱ di̱i̱ni. Dam ni yɛ kɛ kɛn ja̱c kɛ tetini ci ni yɛ dee ja̱ŋ bia gaŋ ni mɛn ja̱a̱ni. Ɛ la wut i̱ cual i̱ Patot kui̱c ni mi lätdɛ yɛn ɣa̱r ni Patot kɔn da̱ŋ rɛw ti kɔn yɛn lar ni ɣöö kɔn ɛ Patot. Ku yɛn guurikun lɛ kuec. Cieŋ cia kɛ naŋ kä ti kɔn cia kɛ naŋ muɔ̱ɔ̱n lɔɔk mɛ raan ŋot i̱ muɔ̱ɔ̱n lɔɔk. Cieŋ cia kɛ naŋ ti kɔn thilɛ kɛ luɔt. Ji̱n i̱ cut. Yɛn nyiŋ la ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ɣän mi ku raan ɛŋa la liak i̱ ɣän man Nyabuɔ̱r jiön ɛ rany i̱ yɛn nyiŋ nyɛ tian i̱ yet i̱ kɔn. Kä jiök wut jäŋä kɔn ɛ tɛny ni ɛ gua̱a̱ mɛ kɔn ja̱a̱ŋ mi nɛ ruëc kɛ run i̱ kuɔ̱r. Ku kɛn gaat kɛl ɛ naŋ kä Uganda naŋ kɛn wi̱n i̱ ciem i̱ ɣän a lät yɛ kɛ wär kɛn ɛ cäŋ dɛr. Kua ilɛ ben support i̱ kɛ ɣöö yɛn i̱ bia li̱w kua ilɛ jakä business. Dhɔran te wal gak kä ni ka̱n ma thur kɛ luɔc cini kɛ ɣöö cia luɔc kä kum. Ɛn Patot ku yɛl a guɔ̱ɔ̱r tëë ma thur ya nöŋ tëë ma thur ya yar cäŋ kɛ dan ca kä nyɔk ɛnööni. Dhɔran te mɛ tëë kuän mi ci ca yuɔr piny kɛ ɣöö ca ɛn juɔr kɛn ɛ mac piny mac ku yɛn ɛ näk ɛ yɛ. Ɛn juɔr dee piny dee di ku yɛn ɛ näk ɛ kɛn tëë kuän mi ca ka̱m yɛ mi dee ku lar ɛn ɣöö mëë ci nɛy nɛ kumɛ kuän amɛ di̱t jɛ nɛn dee nɛ kɔl ɣöö mi̱th ko̱o̱run. Cɛ cop. Yuɔr kɛn yɛ mac kɛ ɣöö näk ɛ rɔ. Yuɔr kɛn yɛ dee kɛ ɣöö näk ɛ rɔɔdun. Ci raan kuändɛ nɛnɛ kɛ waŋdɛ. Thilɛ jɛ mi dee wut jäŋä jɛ lat di bi raan ben mi̱th thilɛ jɛ ci yɛn bi lat. Cia bi jek. Thilɛ yop bä dee ka̱m raan bä la yur cu mi cäŋ ca ji̱ wä näk bä cäŋ a ciekdu kɛnɛ gatdu kuec cɛ ni gua̱a̱th tekɛ te. Riɛk run bɛ luny kä ŋa̱a̱ni bɛ luny kä dɔ̱r mi cual i̱ Nuäär ka̱n yɛ guic kɛ waŋdɛ nɛn ciɛ waŋ mi gɔaa. Ni cäŋ a dan ku ruac gat tɔɔk nan ti run da̱a̱ wäl bɛ bä ruac kueth a gua̱n mi di̱i̱t. Go̱o̱ri wä dhɔn wä.